Kõige enam mängult Hollandi vastu ootan ma väga-väga head ja võitluslikku mängu. Ei ole hea küll aukartusega, aga tõesti suur au on võõrustada Euroopa meistrit. Ja ma arvan, et absoluutselt kõik mängijad põlevad soovist ennast proovile panna, sest ma arvan, et see tuleb väga hea andmine. Ma arvan, et sportlasena on alati minu üks kõige suurimaid tugevusi olnud südikus. Võib-olla ei ole seda sõna nii-öelda varem enda jaoks leidnud, aga et siin viimaste aastatega, kui olen mõelnud, et mis on just see, et mis võiks olla näiteks minu tugevus väljakul ja igas mängus, siis ma arvan, et selleks sõnaks on südikus. Koondise mängudest, ma arvan, üks kõige eredam hetk minul endal on kindlasti Itaalial löödud värav, et see on mul väga hästi meeles. Ja neid hetki on veel, et selles mõttes, et kui ikkagi mängid suurte võistkondadega, et ma olen ka tegelikult enne mänginud Hollandi vastu, oleme mänginud Inglismaa vastu, et siis on selline kustumatu mälestus, et need mängud on alati väga rasked ja väga-väga selline enese proovile panek, et aga just see on see, mis mulle kõige rohkem meeldib. Ja loomulikult alati ma ütlen, et ka oma koondise esimene värav, et ma olen selle üle väga hea meel, et see sai võidu väravana löödud.